Roedd e'n wych i ffilmio yn y studios proffesiynol heno oherwydd dyna beth fi eisiau gwneud yn y dyfodol. Fy hoff peth i am y prosiect yma oedd ysgrifennu sgript a gweld y proses a troi fe mewn i ffilm. Fe wnes i mwynhau y dysgu am ymosod ac ymddiffyn y castell, achos roedd symudiadau a synnau gwych i gofio. Dysgais i llawer am cestyll concentric a'r canelysoedd oedd e'n ffantastig. Hoffwn wneud mwy o ffilmio a fod y flaen y camera oherwydd pryd oedd fi wedi dod yma oedd fi'n meddwl mae hyn mynd i fod yn boen, ond pryd fi wedi gorffen oedd e'n really dda, so 100% wneud e eto. Rwyf wedi mwynhau gwneud y prosiect yma oherwydd cefais i'r cyfle i cael ei ffilmio gan bobl proffesiynol. Roedd fi wedi dysgu fel ymosod castell a fel i amddiffyn castell. Fy hoff peth fi yw dewis y cymeriad a darllen y sgript. Profiad gwych oedd a ffilmio mewn studio go iawn. Fi wedi mwynhau gweithio gyda ffrindiau a dysgu am y canelysoedd. Dwi wedi dysgu bod fi gorfod bod yn fwy hyderus o flaen y camera. Rydw i wedi mwynhau am chwilio ac wedi dysgu pa mor bwysig yw am chwilio cyn wedi weld y castell yma heddiw. Rwy'n mwy hyderus i perfformio o flaen y dosbarth nawr. Wrth wneud yn gwaith hwn, mae fy Nghymraeg wedi gwella.